i'r Llywodraeth, ond nhw'n folon gweud sori i'r pobl maen nhw wedi gadael lawr er mwyn cael llawdriniaeth. Yr holl miloedd y bobl sy'n disgwyl, a na gyd i chi'n meddwl am excuses. Sy'n un o'ch chi wedi gweud sori bod ni'n gadael chi lawr? Diolch yn fawr iawn am y pwyntiau yna. Eluned Morgan, beth amdani? Beth am ymddiheuro? Wel, dwi'n derbyn bod na broblemau wedi bod. I ni wedi dod mas o'r pandemig. Y pobl yn falch bod ni wedi dod mas o'r pandemig yn araf, a dyna pryd ath yr rhestru aros i fyny. Ond beth i ni'n cynnig Ond ydych chi'n ymddiheuro? Mae'r dyn yma eisiau ymddiheiriad, yn dydi? Wel, wrth gwrs bod fi'n barod i ymddiheuro. Brawd yng nghyfraith i fi disgwyl y llawdriniaeth. Mae ffrind i fi wedi asgwrdd 5 mlynedd am llawdriniaeth ar y hip. A sy'n ceinog dy geifyn preifat. A mae'n boenus ofnadw. I ni wedi gweld, a mae'n ddrwg iawn dy fi glywed hynny. Gwydw sori de, please. Dwi'n hapus i weid sori. Mae hwnna'n cyffwrdd â fi, a dwi'n teimlo hwnna yn aruthrol.